Thuṭhentu bungriat Midian mi an neh. Efraim mi pawl cu Gideon hnenah an ra i, Midian mi do ding i na feh tikah ziangah so kannih in sawm ve lo? Zianghman ah in ser lo a si lo maw? tiah an ti i nasa zet in an phunzai. Cutikah Gideon cun, Nan tuahmi thawn ṭhim tikah kei ka tuahmi cu zianghman a si ual lo. Nannih Efraim mi pawl i tuahmi thil fate hmanh cu keimah i miphun pawl i tuahmi hmuahhmuah hnakin a thupi sawn a si. Midian mi pawl i bawi Oreb le Zeeb tla cu Pathian in nan kut sung rori ah a lo pek a si. Hi pawl thawn ṭhim tlak dingah kei ka tuahmi ziangso a um, tiah a ti. Cumi an theih tikah an thin a dai sal. Gideon le a ralkap 300 pawl cu an ra i Jordan tiva an tan hnuah an bang zet nain Midian pawl cu an dawi vivo thotho. Sukkoth khua an thlen tikah khuasung mi hnenah Midian siangpahrang Zebah le Zalmunna pawl kan dawinak ah ka ralkap pawl an bang zet thlang a si. Zaangfah tein ka ralkap pawl hrangah sang in pek hram u, tiah Gideon in a dil. Asinain Sukkoth khua i upa pawl cun Zebah le Zalmunna pawl na kut sung i um zau vekin na hei rel. Ziangah na ralkap pawl cu sang kan pek sapbei ding? Na kaihhrih ual lo, tiah an ti. Cutikah Gideon in a ṭha. Zebah le Zalmunna cu Bawipa in ka hnen i i pek tikah nelrawn i ummi hling le so in nan taksa ka lo hretthlek thluh ding a si, tiah a ti. Cule Gideon cu Penuel ah a feh i khuasung mi pawl cu rawl a dil sal. Asinain Sukkoth khuami vek thotho in an rak el. Cutikah an hnenah, Harhdam te i ka ra kir sal tikah nan ralhruang ka bal thluh leh ding so khaw, tiah a ti. Zebah le Zalmunna cu an ralkap pawl thawn Karkor ah an um. Nelrawn miphun ralkap pawl hmuahhmuah sung ihsin 15,000 lawnglawng an tang. 120,000 cu an thi thluh zau. Cule Gideon cu Nobab le Jogbeha ihsin nisuahnak lam i a ummi deuthlam i a ummi pawl lamzin in a so i a cuih ralkap pawl ralrin lo i an um laifang ah hmakhatte ah a nam ciamco. Midian siangpahrang pahnih Zebah le Zalmunna cu an zaam. Asinain Gideon in a dawi i an pahnih in a kai. An ralkap pawl cu an ṭekvai thluh. Joash i fapa Gideon cu raldohnak ihsin a kir i Heres tlangkawn in a feh. Cule Sukkoth khua tlangval pakhat a kai i thu a sut. A cuih tlangvalpa cun Sukkoth khua i hruaitu pawl le khuasung upa 77 pawl i min a ngansak thluh. Cule Gideon cu Sukkoth khua ah a feh i khuasung mi pawl cu inn dodal i inn sete kha nan ciang lai maw? Zebah le Zalmunna pawl na kut sung i um zau vek i na hei rel, ziangah so na ralkap pawl cu sang kan pek sapbei ding in rak ti kha atu zoh u, an pahnih in hinah an um, tiah a ti. Cule nelrawn i hling le so pawl cu a lak ngaingai i Sukkoth khua i upa pawl hremnak ah a hmang. Cuih tlunah Penuel khua i ralhruang cu a bal ṭheh i khuasung mipa pawl a that. Cule Zebah le Zalmunna cu Gideon in Tabor ah nan rak thahmi minung pawl cu zo vek so an si tiah a sut. Annih in nangmah vek an si, an zate in siangpahrang fapa an bang thluh, an ti. Cutikah Gideon in, Ka unau hlir an si, ka nu i fapa pawl rori an si. Bawipa i hmin sal in ka lo sim, anmah pawl rak that hlah uh la cu ka lo that ve lo ding nain, tiah a ti. Cule a fapa upa bik Jethar hnenah, Tho awla that hai aw, tiah a fial. Sikhalsehla Jethar cun a nam khal a zuk lo. Tlangval no a si ruangah a ṭih. Cutikah Zebah le Zalmunna in, Ra awla nangmah in in ra that hmen, pacang that ding ahcun pacang a ṭul, tiah an ti. Curuangah Gideon in Zebah le Zalmunna cu a that i an kalauk pawl hngawng i an thlaihmi hlawnthil pawl a lak. Cule Israel mi pawl in Gideon cu, Kan siangpahrang si aw, nangmah le na fapa le na fapa i fapa tiangin Midian mi pawl i kut sung ihsin in run suak a si si, tiah an ti. Gideon in, Nanmah i uktu cu kei ka si lo ding, ka fapa khal a si lo ding, nanmah i uktu cu Bawipa a si ding, a ti. Cule an hnenah. thil pakhat ka lo dil hai ding. Ral pawl hnen i nan lonmi hnakhai pawl kha in pe thei pei maw?" tiah a ti. Midian mi pawl cu nelrawn mi an si i sui hnakhai an khai. Cutikah lungawi aipuang tein kan lo pe ding an ti. Puan pakhat an phah i ral hnen ihsin an lonmi sui hnakhai pawl cu a cuih puan par ahcun an thlet ciamco. Gideon i dilmi sui hnakhai pawl cu a zate in pawng 60 a rit. Himi sungah an orhmi hlawnthil ṭhi pawl le Midian siangpahrang pawl i hrukmi puan mankhung pawl le an kalauk pawl hngawng i thlaihmi hlawnthil pawl a tel hrih lo. Gideon cun sui milem a tuah i a khuapi Ofrah ah a ret. Israel mi an zate in Pathian an dungtun i a cuih khua ah an feh i milem cu an biak. Gideon le a innsang hrangah cuih milem cu thangsiahmi bantuk a si. Cu bantukin Midian mi pawl cu Israel mi pawl in an neh i Israel mi hrangah phan ding ral a um nawn lo. Gideon a nun sung kum 40 sung cu Israel ram sungah daihnak a um. Gideon a thi. Joash i fapa Gideon cu a tlung i amah i inn ah a um. Nupi tampi a neih ruangah fapa 70 a nei. Shekhem khua khalah nusun pakhat a nei i cu nu cun fapa pakhat a hrin. A fapa cu Gideon in a hmin ah Abimelek a sak. Joash i fapa Gideon cu misan ṭha zet a si. A thih tikah Abiezer phun pawl i khua Ofrah ah a pa Joash i thlan ah an phum. Gideon a thih hnuah Israel mi pawl in Pathian cu dungtun in an uiret san i Baal khuazing pawl an biak. Baal biareh cu an khuazing ah an tuah i an biak. An kiangkap ral pawl kut sung ihsin a run suaktu Bawipa an Pathian cu an thei nawn lo. Israel mi hrangah a tuah thei sung thil ṭhathnem zet a tuahtu Gideon innsang par khalah lungawi hna an thiam nawn lo.